Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Gue lagi masak bibir. Masa bumbunya pakai koyo cap cabe? Yaelah, udah sama aja. Yang penting ada cabe-cabenya nya. Sini gue cabein bibir lu. Balik lagi kagak lu ke warung? Kalau kagak, gue pecat lu jadi anak. Iya, Ed ya. Makanya nikah, Wer, biar kagak bego-bego banget lu. Ngapa jadi nikah dibahas-bahas? Emang belum punya cewek, disuruh nikah aja. Besok denger nikah sama kebo. Buset dah, perasaan gua ngapa jadi kagak tenang ya? Gua paranin aja kali ya, buat mastiin kalau kau kagak bisa main curang. Apa-apaan, udah main nyolong setar aja. Belum tahu gua lepas kopling kali ya. Gua tabrak dompel lah, api gelinding. Udah ah, saatnya nyusul. Wer, glindnya serosot lu, Wer. Yaelah, tadi kagak mau kalian. Ed dia. Lah, mau durhaka lu, nolak perintah orang tua. Udah buruan, perutnya udah melebek aja nih, mulus-mulus dari tadi. Wer, buruan lah. Buset dah, udah merah aja tuh bocah. Kagak nauin banget dah. Orang tua lagi terberak-berak, pakai ditinggal. Ya, dah lah cepirita gue nih. Ya, tuh kan bener, keluar dikit. Ya udah San, abang balik dulu ya. Bilangin Nyak, suruh istirahat aja, jangan capek-capek. Iya bang, makasih ya udah bantuin jagain ibu. Makasih juga buat Bang Kauk udah mau nemenin Bang Toeng kesini. Jangan bosen-bosen ya bang. Lah, kagak bakalan bosen abang Neng. Tiap hari juga kalau disuruh nemenin Neng Santi, abang mau banget. Kagak pakai disuruh juga, abang lakonin. Mau lu tuh mah. Udah San, jangan diladenin. Kauk mah emang mengaruh ikat resep dia. Lagi bercandain lu mulu. Ya udah, abang balik dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah Neng Santi yang paling bodoh sejabodetabek. Wah. Neng Santi botol emot, belewak timpak dondoen. Maaf bang, air galonnya masih ada. Buset, dikata tukang galon kali gua. Ini AA Neng, temennya Abang Toing yang tempo lalu pernah kemari. Oh iya, ada apa ya bang? Toingnya masih ada di dalam Neng. Ya, baru banget pulang bang orangnya. Mungkin baru sampai depan bang, kalau mau dikejar. Yaelah, ngapain dikejar sih kalau kagak ada kepastian? Mendingan yang pasti-pasti aja, kayak Neng Santi yang ada di depan mata abang. Ih, apaan sih bang? Jadul banget gombalannya. Iya, tadi Toing sama siapa Neng kemari? Sama Bang Kauk bang. Yang di pipinya ada boba jelly drink gitu. Bebe Neng, sama dia. Dia playboy cap kampak terbang Neng. Pacarnya aja 7 biji, bunting semua Neng, dikejar. Astagfirullah, masa sih bang? Kok bisa? Iya Neng, abang mah sebagai temen udah nasihatin. Tapi Neng tahu sendiri kan, kalau palanya kau gede, jadi ngikut keras Neng wataknya. Ih, udah abang, jadi ngeri Santi. Ya udah, abang mau ngapain lagi kesini? Abang sih niatnya emang mau ketemu Santi, kek. Sekalian nyusul Toing. Toingnya udah balik. Jadi nggak apa-apa dah, nggak ada Toing, yang penting ada Santi. Au ah, apaan sih? Nggak jelas banget. Ya udah, Santi masuk lagi ya. Kalau nggak ada perlu apa-apa lagi. Dulu San. Ngomong-ngomong, Neng doyan pancong nabrak kagak? Pancong nabrak? Pancong balap kali. Dia udah nabrak sekarang Neng, gara-gara balapan liar. Doyan kagak? Lagi viral tahu di TikTok. Doyan sih. Emang kenapa dah? Ya kalau doyan, malam minggu niatnya mau abang beliin. Kalau kagak, kita langsung ke tempatnya biar romantis. Duh, gimana ya? Santi lagi banyak tugas kuliah bang. Tapi kalau mau beliin, nggak apa-apa sih. Nggak usah keluar juga ke tempatnya. Oke, malam minggu abang bawain pancong nabrak 3 loyang. Ya udah, abang balik dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada berapa, Lai, telurnya? Baru dikit dan masih belum rata masa? Apa belum mau nelor tahu? Ilo apa? Ilok segini masih belum siap nelor. Namanya juga masih muda dan. Tapi kok udah nundutan ini pantatnya kayak mau nelor. Nah, coba dah lu tiup. Pasti keluar tuh Den, telurnya. Gua emang gua bocah geblek, lagi mau aja dikadal-kadalin. Yang ada diberakin gua. Kalau gua tiup, Wow, Ya udah, lu masukin jari lu aja dah. Kalau takut diberakin muka lu. Coba lu cek, ada telurnya kagak? Ilok apa? Yaudah gua coba deh. Ya, ini mah muka kagak kena, tangan gua tai mulu koplak. Kagak kagak. Den, kata gua kagak kena ditipu kali. Eh, kena juga. Kagak. Ya, suwe lu. Tapi kayak ada telurnya, Lai. Pas jari gua masuk, coba dah lu cek. Eh, sorry. Jebakan yang sama udah gak berlaku kawan. Ya udah, coba lu cek ayam yang lain lah. Udah bagian ah, jangan pakai segala dicek. Ntar juga kalau udah waktunya nelor, dia nelor sendiri. Buset, apa nih? Kak. Jebakan yang sama emang kagak berlaku. Tapi karma masih mengintaimu kawan. Kak. Makan tuh, diberakin dari atas. Kak. Ya, jadi gue goreng ini dia. Sial dangkalan bener dah. Ed, keramas tujuh sumur ini mah gua. Ing, pokoknya kalau ada apa-apa soal nyokap lo, gue siap Ing, kapan aja dan di mana aja nemenin lo. Cukup gue aja Ing, jangan orang lain. Emang mau lu itu mah, dasar ular kadut. Eh, tombel elektrik. Lagian Santi belum selesai kuliah. Udah gitu, lu bukan kelasnya dia, Uk. Masa cewek modis pasangannya cowok tragis? Eh buse, eh Ing, kalau soal modis mah bisa ngikutin. Yang penting banyak duit. Nah terus duit lu banyak gitu? Kagak. Wah, kak. Tapi tetep Ing, hati nomor satu. Kolesterol naik, Uk, adek gua makan hati mulu. Udah yang lain aja, yang lain. Kayak kagak ada wadon lain aja lu. Kan udah gue bilang Ing, hati gue itu nomor satu. Mau lu tawarin gue beribu-ribu wanita juga di dunia ini. Kalau gue mau nyama deh lu, kagak bakalan sanggup lu untuk merubahnya, untuk menjadi sebuah insan yang menjadi kita tidak mengetahui apa yang perlu kita mengerti Ing. Yah, adalah biarak sebelah lu. Omongan lu ketinggian, Uk. Gua ngeri lu kagak sampai. Terus ujung-ujungnya gila lagi lu. Kagak ngapa-ngapa gue gila, asal jangan buta hati. Ntar kayak si Agus lagi gue. Mata udah gak ngeliat, hati juga gelap. Yah, adalah korban TikTok dasar. Lah, bibir kendor dari mana itu? Halo guys, udah pada ngopi belum? Dari mana lu biru soang? Girang banget lu rumahnya. Biasa, dari pasar. Lu tahu sendiri kan, anak muda teladan. Biarak sekebon. Eh, ntar dulu dah. Biasanya jalan kaki lu ke pasar, Wer. Kok tumben lu bawa motor? Lah, emang apa sih kalau gua bawa motor? Emang Agus buat lo? Mas Agus dikata, Mas Bulo medad. Terserah gua, mulut-mulut siapa yo? Dari pasar kok kagak bawa belanjaan lu, Wer. Beli apa lu ke pasar? Emang kudu bawa belanjaan ya kalau habis dari pasar? Kagak juga lah. Siapa tahu gua cuma beli pulsa doang. Kagak mungkin lo beli pulsa sampai ke pasar-pasar. Kalau nakam konternya lebih deket. Lagian ngapain pada ribet-ribet banget sih lu? Timbang gua ke pasar bawa motor. Iya juga ya. Ya udah ngopi dulu dah, biar kagak selek kita. Selek-selek, muka lu kayak daki ketek. Ya udah pesenin dia tuh gua. Bener-bener deh, bibir senggarangan belum balik juga. Ya, dah lah, udah Pak Ed dah.